Tripura ni Yuba Morcha ni bwkhaktwi Hejamara RD Block bai khopjak post office Boro Kathalo Bharat haktorni montri okra Narendra Modi ni achaima salno rwgwi post box o kami amchaini dal bidal sanmungno rwgwi koktun rohorkha. A koktun rohorma pandao thangwi manjakha aroni Yuba Morcha ni secretary Sodor district ni Binod Debbarma, block ni vice chairman Nihar Ranjan Debbarma tei Jonojati Morcha ni GS Sodor district ni Ranjit Debbarma akosong. Bharat Sarkar kaisa chwng oro bono hambai janmani. Erpore bo kahaino Bharat Sarkar chwng bortomane chini Pradhan Mantri Narendra Modi ji. Bo sara India no 130 crore je borok tongmani. Bini hamkraini bagwi omo kai je samung kaham khai tongmani bagwi chwng tini omo kai khe post office ni bisingtwi, dakghor ni bisingtwi chwng omo kai khe post card nahorwi bono chwng hambai janmani. Hwnkhe tao omo kai khe gram gram je develop khainani bagwi, elaka tao develop khainani bagwi chini Pradhan Mantri saktarjak, parani lama, jekhane 250 jona je borok tongmani, o para bai main jeta lama tongmani oborok kwrwng rinani bagwi, tai borok nogo je twi kwrwi wng tongmani, Sojol Dhara scheme o borok nogo proti gramo no pipeline ni bisingtwi twi kaham twi kwrwk khaina bagwi, o, sorkar uddog nai tongo. Tai chini somosto Bharat o sara all India o no nogo nogo jara tabukbo current sogwi ya kho, amo kai khe 100% current posogwi rinani bagwi bo chini sorkar saktarjak. Tai amo simi ya, Modi ji ni uansukma wngkha, sudu chwng India ni simi ya, sara world no borok mwnwi no bahai khe banchi twinani. Jemon, corona virus, corona virus o chwng chini India o vaccine swnamkha, vaccine o sara India ni borok no free vaccine rikha. Rimani pore bo India ni bade bo chwng world ni bibhinno country o chwng 35 ta, 40 ta moton country rogo chwng free vaccine no kha chwng. Abo wng ganani chini Sri Lanka, Pakistan, Afghanistan, amo kahai desh rok. Tabuk je masa ya manwi ya crisis wngo. Mai masa ya ba maini obab, ata kwrwi, amo kai khe o Sri Lanka rogo mari kesi kesi ni dam 500 teka, alu sesa ni dam 300 teka, piyaj sesa ni dam 400 teka, amo kahai. O jaga rogo bo chini India ni je Modi ji, amo kai khe pathok ya khe bahai khe borok masa hinwi, borok mane borok no chwng, oro tai kunu kwrwi, dotoni bwsano rai nai khe thik kwchak khaio. Amoni bagwi Modi ji ni thani kunu nasilma kwrwi, Hindu, Muslim, Bharat borsho o chwng dhormo nirapokho rastro, o jaga jotono bosbas khe manta.